Mata upu e fitu, o le aluae o Ezra Yerusalema, ma le tusi a areta seta ia te ia. E muli ane fo'i nei mea, i le nofo inga a areta seta le tupo Peresia. Wa aluae ai Ezra le atali o Seraia, o le atali o Asaria, o le atali o Hilikia, o le atali o Saluma, o le atali o Satoka, o le atali o Akitopo, o le atali o Amaria, o le atali o Asaria, o le atali o Merayota, o le atali o Serakia, o le atali o Usi, o le atali o Puki, o le atali o Apisua, o le atali o Fineaso, o le atali o Eliasaro, o le atali o Arona le Faitauina sili, o Ezra le ana aluae na i Papelonia, o le tusi upo poto fo'i o ia i le tulafono Mose, na tuina mai e Jehova le atua o Israel. Wa tuina mai fo'i le tupu ia te ia ato uma mea na ia fai atuai. E tusa ma le ao Jehova lo na atua na ia te ia. Boa e fo'i nisi o le whanaunga a Israel. Ma nisi o le au Faitaulanga, ma Salevi. Ma e pepese ma leo faitotoa, ma ne tini. I Jerusalema. I le fitu o tausanga o le tupu a areta seta. Wa ofo yo ye Jerusalem le limo masina o le fito tausanga o le tupu. A wa le aso mua le masina mua. Na amatai o na aluae o ia na i Papelonia. O le aso mua fo yo le limo masina na o atua o ye Jerusalem. E tu sama le ao lofa o lo na atua wa ia te ia. A wa na saunie e seralo na loto sa ili le tu la fono Jehova mafai ai. Ma o atu i Israelu i le tu la fono. Ma whaamasinoga. O le atale nei o le tusi na avatua le tupo areta seta ia Ezra le faitaulanga le tusi upu. O le tusi upu le upo poloa inga Jehova, ma ana tula fono ia Israelu. O areta seta le tupo ia Ezra le faitaulanga. O le tusi upo le tula fono le atua o le langi, ia ato o tolo manuia o whapea. O te whai atu. O i lato umarenu o Israelu, ma ona Faitaulanga, ma Salevi. O i lo umalo, o e loto ina o. I lato uofa atasi ma o Jerusalema. O na ua awina o e le tupu, mali e pule, e toa fitua ia te ia. E sua ia yuta ma Jerusalema, e tusa ma le tulafono o lo watua, ua i o lima. E te avatua fo i le ario ma le auro ua foa i ma le loto le tupu. Mali e pule wa ia te ia, i le atua o Israelu, o le wa ia Jerusalema lo na malu. Atoa ma le ario uma ma le auro, e te maua i le tu malo uma o Papelonia, ma mea ua foa i ma le loto le nuu ma Faitaulanga. O foa i ma le loto mo le fale o lo lato watua o Jerusalema. Ina ia matua Faitauina i tupe, o povi poa o mamoe poa o tamai mamoe, ma o lātou taulanga i mea e ai, ma o lātou taulanga i mea inu. Ma Faitaulanga ai i le fata Faitaulanga o i le fale o lo o tau watua o Jerusalema. O le mea fo'i, o le lei ia te oe mo uso e fai i toi o a rio ma auru, ia fai ale e tusa ma le fina ngalo lo o tau watua. O ipu fo'i wa watua ia te oe e au na ai le fale o lo watua. Ia e tu ina atua i lumo le atua o Jerusalema. O isi mea fo'i ao ngai le fale o lo watua. E te manatu iai e vatu. Ia avatua na i le fale o lo o le tupu. O au fo'i, o au le tupu a reta seta. Ua opolo i atu i tausi o lo uma o iona talatu o le vaitafe. Ia matua a whaia mea uma e whai atu ai i ate o tau. E Ezra le Faitaulanga. O le tusi upo le tu la fono le atua o le langi. E o i le selau o taleni o ario. E o foi i le selau o kori o saito. E o foi i le selau o Faitauina. E o foi i le selau o Faitau suau. Ma masima ua le tusia sona fua. O mea uma ua polo ai mai ai e le atua o le langi. Ia matua a whaia mo le fale o le atua o le langi. A wase a ea le mea o ai le toa sa i le malo o le tupu mo nā tali i. Ua mātou whailoa atu fo'i a te outou ia le au Faitaulanga uma. Ma Salevi,
O le au pepese, o le au leo leo faitotoa, o le au netini, ma le au faitaulanga i le nā fale o le atua. Aua nei totongi atu ia te ilatou ia faia taulanga, ma taulanga i mea ese ma taulanga wala. O oe fo i Ezra ia e tofia, e tusa ma le poto lo watua o ia te oe, o wha masino ma wha atonu. La tau te wha atonu ina atu i le nuu uma o iona tala atu o le vaitafe. O i lato uma o e iloa le tū la fono o lo watua. O i lato foi o e le iloa, ia e awa o atu ia te i latou. Aiso latou na te le whaia le tū la fono o lo watua, ma le tū la fono o le tupu. Ia matua wha asalaina o ia, po o le oti, po o le tafia, po o se totongi ia whaia. Pe ia noa tia. Ia whaafetaia i ova le atua o tātou tamaa. O lea na tuina maile nei mea le fina ngalo le tupu. E whaamata ngofia i le whale o Yehova o Yerusalema. Mana wha o maile alofa ia te aulu mo le tupu. Mana whaipule, maluma foi o li fita uma o le tupu. Na wha malo sia fo ia ue tusa ma le ao Yehova lo watua na ia te au. O wha putupoto ina fo i ma ia Israelu. O li i mātou te oa e maa u.